Санаабар билигин да баар, таһырдьа сааскы күнтэн тунал маҥан хаар киһи хараҕын саатырда чаҕылыйар, кыараҕас борук-сорук дьиэ иһигэр күлүмэх сардаҥалар күлүбүрүү кутуллан, кырааската суох мас остуолу сырдаталлар уонна симик куолас сөтөллөн ыла-ыла биир күрүс дуораһыйар. Ити Коля ийэтэ биһиэхэ кинигэ ааҕар. Егор Неймохов оҕо сааһым түгэннэрэ ахтыы кэпсээннэриттэн. Ол тула буолары барытын умнан, кинигэ умсулҕаннаах кэпсээнин алыбыгар ылларан улааппыт уруккута Гошалаах Коля, билиҥҥитэ Егор Петрович кэргэнинээн Мария Петровналыын уонна Николай Тимофеевич биирдэстэрэ саха норуотун биллиилээх суруйааччыта, биирдэрэ гражданскай килбиэнин иһин диэн бэлиэлээх төрөөбүт Мэҥэ Алданнарын күөн туттар сис киһитэ, ирдэбиллээх саха ааҕааччыта буоланнар, биһиги айар бөлөхпүтүн Алдан Амма икки өрүс устун дьиктилээх айаны тэрийэллэр. Би олорор иһиппит бэйэтэ айылҕата ураты тойдахханна Хахарин икки улуу өрүһэ холбоһоллор. Алдаҥҥа Амма өрүс кэлэн киирэр. Ол иһин бэйэтин бикиргэ климаттаах, хуон бай хатыҥнардаахпыт, барытын хатыҥ чараҥын хуугунугар биһи бигэтэн үөскээбит дьоммут. Итиэннэ куора ити Өлүөхүмэ мэҥэ үүнэр Черемуха диэн биһи Черемпе диэн ааттыыбыт. Хоох сиргэ харас дииллэр. Эбэтэр рябина эҥин барыта биһиэхэ үүнэр. Биһиэхэ биир журналист кэлэ сылдьыбыта оҕо эрдэхпитинэ ол кэлэн баран кыым кыстатыы таһаарбыт этэ. Ол онно кини бу хахарин бары уруйаннан кэрэйдим гынан Мэҥэ курдук кэрэ айылҕалаах дойдуну көрө иликпин диэбитэ. Ол биһини наһаа үөрдүбүтэ, сүргэбитин көтөхпүтэ. Чахчы даҕаны биһи дойдубут оннук диэн курдук биһи өйдөбүллээх улааппыппыт. Көрөр бу сүүрүккүн. Бу ровно кирбиилэрин көрүҥ эрэ бу сүүрүк холбоор эрэ. Ровно буоттата бу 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 икки сүүрүк бу холбоһон бардылар. Хайра мне бар мен хуйбуттаатым бу мен оҕордохпуттан кини өйдүр булуохпуттан баттааман хайар диэри биир хомнуур тылы хаҥарсыбатах үтүө доҕорум Коля Гладинзиков миигин онно ол Амма төрдүгэр кэтэһэр диэн онно бу мүһүрэҕим мин дууһам онно талаһар диэбиттээҕим. Чахчы даҕаны оннук Колялыын били бардыбыт даҕаны хайын аайы көрүстэмин кини манна кыһын киирдэҕинэ миэхэ эмиэ хайаан да кэлэр биир түүнү быһа дьэ олороммут хаһан даҕаны өтөрүнэн көсүбэтэх дьон курдук кэпсэтэн тахсааччыбыт. Икки өрүс хаһаайына курдуккун дии. Наада хаһаайын буолбатарбын төрөөбүт төрүт пуорумута анал манна төрөөтөҕүм улааттаҕым. Бэйэм оттон туох диэхпин Бу икки өрүстэн хаамай оттон Биирдэрэ ынырык спокойнай, сылаас уулаах, биирдэстэрэ күүстээх-уохтаах кэтит халыҥ олор характердарын ылан холобура туох буолар буоллаҕын дии. Биирэ модьу туох ханаалаах, күүстээх ханаалаах буолан бииринэн булуонна Амма курдук Эмиэ да уйан. Уйан дууһалаах дьоннор основном бу дойду олорор хирбит дии саныыбын мин. Бэйбэҕитин хитэрсэн биэрэр тигит олох тэбистэҥ этигит. Мин орой мэнэкэтим кини спокойнай буолла. Ол аата бэйбэҕитин хитэрсэн тапсан ырытахыт. Ол иһин тапсан сылдьар. Дьэ хайдах доҕоруй кини? Мин били туохтар нууччалар этэллэринии разведкада барыам этэ. Инньэ диэннэр этэллэр дии холура хаама эрэллээх. Ханнык баарыма миҥэ киһи спокойно киниэхэ эрэнэн тиийэн тугу баҕарар туттун. Хаамай соһуйбутум диэн Гоша биирдэ оччолорго крыша диэн хаҥа үөдүйэн оттон дьиэлэр крышаланан ону крыша ыҥыран таһаардым. Үөһэ таҕыстым тахыбытым туох маннык обычная ученическая тетрадка хоруйбут аххан ону аах десе аахтым олорон ону киһим хайа хайдаҕый онтон остров сокровищ кинигэ сытар эбит ону переводтаабыт хахалы хахалы переводтуур буолла онно соһуйбутум холобура бу халаас баҕайы туох баҕайы киһим оҕотойдаан күөлтэн өтүөлээн таххартан ураты биһиэхэ суох буолар. Киниэхэ бэйэтэ ис иһиттэн оннук эрдэттэн баар эбит. Ураты оҕус эбит. Ураты оҕус. Дневник суруйар туох буолаа дьыбыта, муода буолаа дьыбыта. Мен ону аҕыйахта суруйан хаалан Кинини ола ыалай барыта маннык киппэнэ хомуллама сылдьар. Өксүүкэй күөлгэ далаһа тумсугар олорорбун өйдүүбүн. Далаһа икки өттүнэн хомус, боруу тыалтан долгулдьуйар, уу иэнэ тохтоло суох дьиримниир. Хайа Куса, туу көрдүн ити? Мундулары бу Өксүкэй ким күөлэ? Миэнэ. Онтон ытык тириитэ. Миэнэ. Онтон сиибиктэлээх. Эмиэ миэнэ. Онтон тураҥнаах. Миэнэ. Оттон аттаахан. Ээ, ити аттаахан эйиэнэ да буоллун. Таахан барыта бадараан буотта, кирдээх. Оонньоон этэбин тоойуом, барыта иэнэ буоллаҕа дии. Күөллэрдиин, үрэхтэрдиин, тыалыын, хонуулуун барыта. Барыта миэнэ? Онтон ыла элбэх көмүөл мууһа Алдан эбэнэн устан аастаҕа. Атын үгүс көлүөнэ кырачаан оҕолор Өксүүкэй кытылынан хаамыстахтара. Ол эрээри мин билигин даҕаны хайын аайы Мэҥэ Алдаммар тиийэн бу долгулдьуйар сирэм күөҕү лагласпыт хатыҥнары кууһан ылыахтыы илиибин даллатабын уонна кырылыыр кымыстыы чэбдик халгыны түөһүм муҥунан эҕирийэбин итиэннэ төлө биэрэбин. Барыта миэнэ. Неймоховтар тыы ыалын төрүт дьарыгын, ынах сүөһү иитиитин, аныгы ыал сиэринэн оҕуруот теплица көрүүтүн кытта үөрэххэ, билиигэ сүгүрүйүү туохха да тэҥнэммэт сырдык тыынын дьоллоохтук дьүөрэлээн олохторун оҥостубут аймах эбиттэр. Кинилэр тымырдарынан былыргы төрүттэригэр баар тыл хомуһунун толору баһылаабыт сүрдээх кэптээх таҥаһыйа ойуун илбистээх хаана сүүрүгүрэр. Ол да иһин быһыылаах Неймуховтар удьуордаан туран тыл үөрэхтээхтэрэ, национальнай култуураҕа, искусствоҕа идэтийэллэр. Улахан эдьиийдэрэ Анастасия Петровна билигин дьиэ кэргэҥҥэ ийэ баһылык суолталаах, барыларыгар тэҥҥэ сүрэҕин сылааһын тиэрдэ, барыларын туһугар долгуйа, түбүгүрэ сылдьар. Икки кыыс эдьиий, икки кыыс балыс, орто, оттоойук төрөөбүт Гошаларын, Дьөгүөрдэрин тула өттүттэн истиҥник араҥаччылыы эргийэллэр. Айыыһыт курдук үтүө санаалаах ийэлэрэ, үлэни үҥэр таҥара оҥостубут үлэ кыһыл знамята уордьаннаах аҕалара билигин аттыларыгар суохтарын да иһин, дьон-сэргэ өйүгэр-санаатыгар хаалларбыт үтүө өйдөбүллэринэн өрүү тыыннаах субу баар курдуктар. Урут эһэбит оҕонньор аан маҥнай манна хаппыыстаны, табаҕы, хортуоппуйу олордон холкуоска олордубут оҕонньор. Эмиэ бэйэтэ туспа тимир ууһа даҕаны, ону-маны уһанар иҥин иһиттэн талааннаах киһи. Оттон ийэбит дьиэ киһитэ, дьиэ хаһаайыстыбаны тутан олорор, аҕабытын аһынан аһа барыта бэлэм буолуохтаах, кэлэн аһааттаҕына үлэтигэр ыстанар. Хайынын бубатын түүннэри-күнүстэри сылдьаллар. Оҕолор хас сааскытыттан эн онно дьэ кыттыһан бараҕытый? Дьэ уончалаахпытыттан биһиги отон биэдэрэни туппут элбэх бочкаттан ууну элбэхтик таспыт дьоммут бары үлэлээбиппит. Түөрт кыыс, оннооҕор соҕотох уолбутун ол быычайкаан киһини аҕата батыһыннара сылдьан урут мотопомба диэн бар этэ. Онон рукава диэн ууну хачайдырга туох шланга бар. Ону үгэ-үгэ туоҕу поляны баһыттан таҕар сүүрдэр киһитэ буолла. Этэригэр кини оҕону тардар гына үлэлэтэр. Холобур, арааһынай ол дуоһунас биэрэр министрдэр, тас дьыала министрэ, ис дьыала министрэ ол-бу диэннэр. Ол бары бэрээдэги көрүөхтээхтэр. Тастан киирэр биир эмэ оҕурсуу ыла кэлбит киһини тутуохтаахтар. Ис дьыала буллаана кутуйаҕы, иҥини, көлгөрүнү тутуохтаахтар. Ону барыта онну хайда детективнэй туох курдук оҥорор. Оччоно оҕолор былланы үөрэ-көтө кэлэллэр. Биһиги эҥэргэнэр Охонооһой Балбаарата, Өлөксөөн Маасата, Ылльа Мааппата эҥин курдук диэн аттыыллар. Эр дьон Ол инники аата эр ааттан. дьон инники аттаналлар, кинилэр глава семьи ыал аҕата бас-көс буолара биллэр. Аха. Эһэйэҕит Бүөтүр Бөтүрүс Танята диэн аттанар этэ. Гоша ийэтин аҕатын кытта бииргэ холкуоска, хопкуоска наар үлэлээн, аҕалара наар онно тойон буола сылдьар этэ. Ийэлэрэ буолла буоса үчүгэйдээн, эйэҕэс баҕайыкай дьахтар этэ. Бииргэ ыаллар кими даҕаны тиһэх хайаан арбыта сирэргэ суох үчүгэй баҕайыта ыаллар этэ. Ол билиҥҥэ да ити оҕолорун кытта мин тэбис-тэҥҥэ олоробун ити. Ити Настаа Бөтүрүөбүнэ ити аһаама ийэтин курдук диэммин туох астарыттан аһаан, туох таҥастарыттан таҥнан кэриэтэ олорбутум. Хаамай таптыыр, хаамай ытыктыыр дьонум кинилэр этэ. Бииргэ олорбутум, хачаттарбыт. Кыра эрдэҕиттэн хаччах эрэ үчүгэй баҕайыккай туохтаах киһи этэ. Үчүгэй баҕайыккай наах тугу эмэ үчүгэйи наар кэпсиир буолар этэ. Бу үчүгэй үчүгэй да баҕайы диирдин наар көрдөстүү дьэ солооҥҥо бардааны сибэкки Аҕалар биһиэхэ эбэкки көрдөр. Бу толооҥҥо манна үүнэр, бу үчүгэй баҕайыта диир. Ону биһи үлэлиир дьон ол сутаргара ээх диэн баран парахала. Ээ кэһэр диэн уол. Хайын кэллэҕинэ оҕуруокка үлэлиирбит. Билигин санаатахха, онно баар эбит үлэҕэ үөрэнии дьиҥнээх оскуолата. Оҕурсуу, помидор, хаппыыста рассаадаларын бааһынаҕа көһөрүү кэмигэр хөрүүҥҥэ үүнээйи кэхтибэт диэн күнүс 12-ттэн түүн 12-гэ диэри үлэлиирбит. Оттон көннөрү күннэргэ сарсыарда тоҕустан саҕалаан ортотугар иккитэ аһаан киэһэ сэттэҕэ бүтэрбит. Ити эрээри биир эмэ төрөппүт эбэтэр оҕо күүскэ үлэлэтэҕит диэн кыҥкыйдыырын, үҥсэргиирин адьас истибэтэҕим. Бар дьон кыайыыны хоһууннук уһансыбыт уоттаах сэриилэрин сыллара кэм-кэрдии күдэригинэн хабылла иликтэрэ. Кырыктаах кыргыс толоонун туораабыттар, охсуулаах үлэ чыпчаалын уҥуордаабыттар, ол саҕана холкуос, сопхуос төһүү дьонноро этилэр. Кинилэр оҕолору күүрээннээх үлэҕэ кынаттыыллара. Үлэһит дьон оҕолоро эһибилигинэ үлэһиттэр, үлэ суох диирди хаампаттар. Оттон ээл-дээл дьон оҕолоро ээл-дээл улааппыт оҕо. Дьэ мин саамай улаханнык махтанарым диэн эрдэ баҕайы тулаайах хаалбыттар оҕолорум 67 сыллаахтан. Ол ону диэки Бүөтүнү Мөөхө бүтүннүү биэс оҕобун бэһиэннэрин оҕуруокка үлэлэтэн Дьөгүөр Атаакап улахан уолбун кыра кыыспын Дьөгүөр Атаакап Үс оҕом үһүөн Бөтүрүскэ. Хаһан уон кылааһы бүтэрэн хопкуос, хопкуос оробуочайа эбэтэр үөрэххэ барыахтарыгар дылы оҕолорго үлэлээбит оҕолор. Онон наһаа коллективка үөрэппит сырыттахтарына буллаана бэйэлэрэ хаччыларын күһүн ыламмыт тулаайах оҕолор буллахтар. Таҥас-сап кинилэр ону барытын төбөлөрүгэр буһарар буллахтар. Манан маны ылыахпыт, ини ылыахпыт, таҥаспыт-аһаппытын хааччыныахпыт. Уонна түбүк бургуллаабатахтара да, үһүрэҕэлдьээбэтэхтэрэ да. Онон ити наһаа үлэһит киһи оҕото ити Дьөгүөр диэн оҕо булла. Дьөгүөр билигин кырдьыбытыны туохтаан сүрэхтээх дьоҥҥо иитиллэн, ол иһин ити суруйарыгар даҕаны биһи саныыбыт ээ бу төрөөбүт дойдутун иһин Мындыр буолан ону-маны барытын дьиэтин таһын тахан көрө олордоҕуна оччоҕо биһи хаһан эрэ олорбуппутун ити кинигэни кинигэлэрин аахтахпыта өйдөөн ааһабыт. Миэхэ кинигэтэ барыта баар. Сахалыыны баҕас ааҕабат, билигин да ачыкыта суох ааҕабыт. Хаһыаты да кинигэни. Билиҥҥи буккуур Буккуурдаах-тэккиирдээх олохпутугар байар туһугар тугу баҕарар оҥорорго бэлэм дьону көрүстэхпинэ, мин оҕо эрдэҕинээҕи кырдьаҕастарбын, аҕам, эһэм көлүөнэлэрин туоххаһыйа харааста саныыбын. Оо, уон хаас! Аана эмээхсин саһархай харахтара сырдаан ыларга дылы гыннылар. Мин эмиэ уоннаах эбитим буолуо дуо? Олох түргэнник да устар, сир биир хайын ааһарын курдук. Куосаа, хаһан эмит маннык кырдьаҕастар бааллара диэн санаан ааһар буолаар дуу? Эһиги аныгы дьон олоххут биһигиттэн атын буолуо турдаҕа. Ол эрээри биһиги да олорбуппут. Ыраанабыт оттон биһи Мегалдаммытыттан ханнара бу үөһэ таҕыстахха улахан-улахан дэриэбинэлэр куораттар. Уонна өссө өрө таҕыстахха Москва куорат диэн баар үһү диэн улааттахпытына ону көрбүт киһи онно тиийбит киһи диэн. Оннуттан биһи улааттахпытына киһи хара буоллахпытына дойдубутугар дьоммутугар туһалаах дьон буолуохпут баран үөрэниэхпит. Уонна үчүгэй булуохпут диэн наар ханна ыраахха дыкка кытардыһар диэбит уонна итиннэ мин Мэҥэ хайдара миэхэ наар кыыс кэрэ кыыс уобараһын кытары бэйэтэ кэрэ айылҕа буолан бу хитимнэһэр курдук. Һааскы кэм уонна 16 хаас. Хас биирдии киһиэхэ төһөлөөх киини көбүтэн ааһаргытын ким ааҕан ситиэй? Аныыбын. Һибилигин курдаттыы ыйдаҥардар күөх солко былаачыйалаах, иирэ талахтыы имигэс таһаалаах, сиртэн-буортан тэйэ, оргууй аҕай унаарыччы үктэнэ аастаҕына, тулата бүтүннүү сырдыыр, туох баар үтүө-кэрэ, дьол-соргу хараҕар тырымныыр кини кэлиэ диэн. Ааскы кэм уонна 16 хаас. Оттон миэхэ оччолорго ыра чыпчаала кыысчаан кэлбэтэҕэ. Ол эрээри 16 хааска хаһан да кэлбэт тапталы күүтүү, сүрэҕи минньигэстик бүүрүтэ тутар этиллибэтэх таптал курулҕанын билии, туһугар эмиэ хатыламмат кэрэ түгэн эбит. Толя географияҕа үөрэппит учууталын Николай Ивановиһы санаата. Төбөтө араҕас өҥнөөх указканнан аан дойду картатыгар Сэбиэскэй Союз территориятын суруйан көрдөрө-көрдөрө сир шаарын алтаттан биирэ буолабыт биһиги диэн киэн туттунуулаахтык кэпсиирин. Ол сүдү дойдуга олорор мөлүйүөнүнэн 18 саастарын туола илик уолаттартан бэйэлэрин ыйааһыннарыгар саамай күүстээхтэрэ, саамай сылбырҕалара билигин кинилэр ээ, сысырыс уолаттарга чөмпүйүөннэрэ. Айабын да, тыа уолун санаата да ситэн тиийбэт үрдүк аата, Сэбиэскэй Союз чөмпүйүөнэ, дьэ, ньиргийэн албан аат дии, Егор Неймохов хапсыһыы сэһэниттэн. Алтонус сыллардааҕы Дьокуускай куорат Үөрэх сырдык аартыгын арыйа кэлбит ол саҕанааҕы тыа ыччатыгар кырдьык да дьолу, тапталы, бары ыра санаа туолутун эрэннэрэ долгуйан турдаҕын. Сотору Мэҥэ Алдантан төрүттээх Егор Неймохов эн онто да суох сүпсүктээх олоххун хапсыһыы диэн сэһэнинэн долгутуо айар интеллигенцияҥ эдэр кэскиллээх суруйааччы баар буолбутун туһунан астына кэпсэтиэ. Ол эрээри кини билигин оскуола кэнниттэн саха тылын үөрэхтээҕэ буолар баҕалаах эн таас тамаҥар саҥа үктэммит абитуриент студент. Кини хапсыһыытыгар үс эдэркээн кыыс, үс эдэркээн уол телефон-автомат бууткатын ойоҕоһугар ааһан иһээччилэртэн симиттэ-симиттэ мороженай сии тураллар, оттон үөһэттэн сырдык да сырдык күн дьоҥҥо күлүмэх уотунан мичилийэр диэбитэ ааптар бэйэтин ол кэмнээҕитэ буоларын саарбахтаабаккын. Эһэм оонньуур үөрэҕэ буолата, иннинэн аҕам наар ити бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕө диэн олоҥхону кинигэттэн ааҕара. Онто кэнники мин бэйэм ааҕар буолан бараммын эһэбэр Тойон Дьаҕарыма уонна Кулун Куллустуур диэн кинигэлэри ааҕыталаабытым. Онтон дьэ өссө хайдан пластинка баар буолбутугар Эрчимэн Бэргэн диэн Сергей Баһылайап олоҥхотун эһэбинээн биһи күҥҥэ үстүдүөттэ истэр этибит. Үрэххэ киирэн бараммын наам маннык туохханыгынна алтына сыллаахха Михаил Андреевич Чоруоһап уонна Дмитрий Степанович Макаров олоҥхо куруһуга диэн тэрийбиттэрэ. Ол онно биһиги ити баһыла-бала Илларионовтыын аан маныган уһуруттарбыппыт. Оны ити бу быйыл хотурутаҕа ахсынньыга Дмитрий Степанович Макаров киниэхэ таҕыста избранный труды диэн. Онно иккитэ хаста миигин ахтыбыт эбит ол онно бу Гоша Немохов олоҥхону мин оҕордохпуттан ис раппыттан таптыыбын иҥин диэн эппитэ диэн. Оны итинник биһиэхэ ити фольклорга инник олоҥхоҕо уһуйуллууга дапыттан баара диэн. Тустууну иҥини инник спордун ааһан эрэ була мин онтон манын үсэгиир амрамын тустуу сиригэр сылдьыбытым. Ити Николай Босиков билигин баар маастар кини биинэр чийбит онно бити Болодьон Дуруһап диэн табаарыстаах этим. Бэйэтэ Ытык Күөл аатырбыт тустуук маастар. Уонна ити Гаврил Гаврилович Филиппов диэн билигин наука доктора, профессор. Онон бары инде туохтан наһаа сөбүлээн дьарыктанан испиппит баара. Тугунум ити ол куруһуктар да элбэхтэр эбит, онну мандык да элбэх эбит, иньэнэмичэ хайдара мин аладьыйан тустуунан наһаа күүскэ дьарыктамматаҕым онно хаалан хаалбытым. Самаан сайын саамай үгэннээн турдаҕына, биһиги 40-тан тахса сыл хаарыттан өссө бөҕөргөөн иһэргэ маарынныыр доҕордоһуу туоһулара буолан, Хаҥалас Уулаах ааныгар күп-күөҕүнэн чэлгийэр биир тиэргэҥҥэ ыалдьыттыы кэлэбит. Суруйааччы студент сылларыттан доҕоро, үтүөлээх учуутал Виктор Тапыев улуус хаһыатыгар корреспонденныыр, Өлүөнэ долгуннара литературнай түмсүүнү салайар, тобус-толору общественнай олоҕунан олорорун таһынан уһанар, чочуйар, бэйэтэ этэрини кыралаан суруйар идэтин эмиэ хаалларбакка сайыннарар эбит. Бу муза диэн булан сөбүт Онно курдук эргэтэ диэн. Айар айар илбис кирэр эргэтэ диэн ааттар. Онно курдук булан сөбүт. Маннык пасалах сэдэх баллай биир. Мэне көстүбэт. Онон бу битик симметрията гина олох эдэр анан минан үүннэрэн таһаарбыт курдук хайдахтыр. Икки эргин оҥордум. Бу төбөтүн буоллаан төбөтүн маһын ити Покровскай эргин иһиллэммин булан ылбытым. Хастаһыллаабата. Аны дьиэбэр ити уураһыппытым. Уонна дьэ бу хаһан эрэ сэргэ оҥорон тиэргэммэр туруоруохтаахпын диэн. Онтон итиэн нарааҥы били хомус иитигэр маарынныыр маһы эмиэ эмиэ Покровскай эргиниттэн булан ылбытым. Эмиэ оттон бу иккиэннэрин сэргэ оҥороммун тиэргэммэр туруоруом диэн. Бу мин доҕорум Егор Петрович бу Гоша манна биһиэхэ кэлбит күнүгэр сөп түбэһиннэрэн турбута аһары аһары суолталаах. Бу сэргэни былыр-былыргыттан сахалар улахан бэлиэ курдук тураллар үгэскэ бара эбит, ол курдук били Алампаҕа түһүннэх эрэ баар эмэ кэпсэппиппит. Кини ити булуҥҥа дьоннор ыйы ааҕар, сулустары ааҕар хайа дьон баар эбит. Ол онно улахан баҕайы сэргэни таһааран Этэргэ дьон буолуо улахан мандык бэлиэ туруорбуттара буола туртааҥҥа диэри баар эбит хаартыската ити хаһыаттарга альбомҥа тахсыбыта онон оннуттан эмиэ бэйэлэрэ манна сылдьыбыт бэлиэлэрин суруйан хаалларбыттар таатта таалдьабыт диэн Алампа Сопрунов диэн хоһооннорун аһары сөбүлүүбүн Биктеми били үрүҥ тулум бөскүрү ыллааччы диэн батта. Ону ону иһиннэрбэккэ манна бу ыалдьыттарбытыгар. Үрүҥ туллу кэрэмэл бэстир, маҥан туллу кэрэ далластыр, ырастыыра эрэмэл бэрдир, Дайымалыр эрэ доҕорум, Илбаҕайдыыр эрэ чыычааҕым, Туохха баҕас эрэ туора көрөн, Туоххаһыйар эрэ буоллуҥ дуо, Толлук тур эрэ доҕорум. Торкон эрэ түөстэргин, толорутун эрэ кутуллубут, Чоусардаах эрэ чороҥҥо Доҕуйабын эрэ доҕорум, сайаҕастай эрэ санаабын, саппарбыт эрэ тылбынан, Салгы тахтыр эрэ санакам Сохтура Санакүйэм эрэ соохуйа сэгэрим. Кулуннубут кэгиннэ. Тыгдьыгы киһи тылыттан өйүттэн аатымнуллубат бэртээхэй ырыа. Ол да иһин бу Алампа айбытын ыраатта 1914 сыллаахха. Онтула быйыл билим өтө 100 сыла буолар чугаата. Бу кинигэни умнан да кээспиппин. Бу Виктор Григорьевич. Бу хабары бу первый хомустаахха студенны иһилдиэппит. Студеннар тутар этэрээттэрэ иһилдиэппит. 1969 сыллаахха онно буолла первый хомустаахха хотон тутуутугар үлэлээбиппит. Элбэх буолан, улааттар кыргыттар туох таһаары таһаарылаахтык, аһары көхтөөхтүк, аһары синньээхтик үлэлээбиппит. Ол кэмҥэ буоллаабыта бүтэһик биэчэрбитигэр ол үлэлээн бүтэн баран тарҕаһыахпытын киэһэ буоллаҕына бары кинигэ атыылаһаммыт олохтоох маҕаһыынтан ким сөбүлүү көрбүт кинигэтин атыылаһаммыт ити бэйэ-бэйэбитигэр баҕа санаабытын суруйбуппут. Бу 40 сыллааҕыта оруобуна буоллаҕа дии. Манна бу мин була Иван Алексеев эйиэхэ диэн кинигэтин ылбытым, онно була бу Егор бу Гоша суруйбут эмиэ туга эмиэ тыллар эмиэ манна бааллар. Манна кыдьык наһаа элбэх суруйбут баар бу ол түөрдэн сыл кэнниттэн аамманы барыйан көрөбүн маны. Онно туран манна бу миэнэ бу кэннигэр сылдьан бу Виктор Нуралдьыйан дьикти киэһэ дьикти киэһэ сэгэриэм диэн били ырыаттан цитаталаабыппын уонна умнума сайыҥҥы киэһэҕэ кистэли арыйсар кэпсэли дьиктитик нүлүөр сүрэхпит биллибэт ыраахха талаһарын атаһыҥ Егор Неймохов Нам оройуона иккис хомустаах диэн суруйбут эбиппит. Бу Онтон булла. Киһи барыта эдэр киһи барыта хоһоон хуруйан булла. Хоһооннортон аахпыт буолуохтаахпыт. Манна иккиэн олорон эрэммит. Онно ол оҕолор оонньууллар, күлэллэр, күлэйдииллэр, игин ол ким хараккылыыр, ким лапталыыр, игин ким волейболлуур, игин дьиэ буоллаҕына ол бүччүм олороммут онно хоһоон ааҕааччы этибит ол кэмнэргэ арааһынай кинигэлэртэн буламмыт. Ону клубка олорбуппут, ол олороо дьон дьоннотон кэпсэтии-кэпсэтии киэһэ өттүгэр билииллэн кэмгэттэн арааһына элбэх буолар. Онтон кэнники дьэти түөрт сыл быһа бииргэ өрүнэбит, биир хоско да олоро сылдьыбыт, ол туһугар бу убай быраат олох чугас дьон быһыытынан холобура көмөлөсүһэн, мэлдьи манна таххан сынньанан, оччолорго кини ийэлээх аҕата ким бааллар этэ. Ону бу манна кэлэммит үрүҥ аһы дыбаһаан, эт сиэн, энньэ ылан барар этибит. Тыа сириттэн тахсыбыт интэлигиэннэр барахсаттар хара үлэҕэ тапталы уонна үөрэҕи, үйэлээҕи тарҕатыыны тэҥҥэ алтыһыннаран олорор, эдэр саас романтикатын сүрэхтэриттэн сүтэрбэккэ, сырдыктык сааһырар көлүөнэ кэрэ-бэлиэ дьоно. Норуоккут кута-сүрэ, инникигэ эрэлэ бу эһиги санааҕыт талаанынан, өйгүт-сүрэххит күүрээнинэн бөҕөргүүр, иитиллэр, таһымныыр эбээт. Үөрэхпин наһаа үчүгэй үөрэммитим. Биэһинэн инньэнэммин наука барамньанар ханалаатым. Ол духуду булан испитэ, үөрэхпин бүтэрэн бараммын, ити кэннэ Хотуроос булан бараммын, тыл литература история институтугар үлэ киирбитим. Онно киирэн бараммын Новосибирскайга аспирантура барыахтаатым. Биир миэстэ бу анал, анал миэстэ кэлбитэ. Хомойуох иһин онно кыайан мин барбатам ол миигиттэн тутулуһуо биричиинэ төрүөт этэ. Ону мин хаһан эрэ эмиэ ону ахтын хуруйбуттаахпын тоҕо ол мин барбатахпын. Ол ча омугумсуйга буруйдаан булбут онно быататтаха. Хаҥарды буолтаххына эрэ киһини буруйдааннар инньэн онно наукаттан туран хаалбытым. Ол гынан мин ол били ааманнай спордун эрэрбин өйдөөммүн Амандыга репортажтарым спорт туһунан этилэр. Хэттон алталлаахха Одессаҕа Райховецкай чемпионата буолар буолла. Иннэ биһиттэн үс уол Роман Дмитриев, Александр Иванов уонна Павел Пинигин Монреальга Олимпийскай оонньууларга бараллар дуу, барбаттар дуу ол баарыллыахтаах этэ. Кинилэр бастаатахтарына бараллар, бастаабатахтарына вопрос ыарыыр. Онно Һөҕүөм иһин бу саха эриттэн соҕотох журналист буолан мин ол Одессаҕа тиийбитим, ол эдэр коммунист хаһыаттан. Онно тиийэн ол онно туох баалларын хайдах тостубуттарын барытын хаһыат биэс балаһатыгар биэс нүмер тухары Ол онно Роман Дмитриев, Александр Иванов уонна Павел Пинигин үһүөн бастаабыттара. Онно Сэбиэскэй чемпионатыгар 10 киһи 10 ыйааһын баар буолла. 10 киһиттэн үс саха уола бастаан үөрэн-көтөн тураллара. Бу киһи олоҕор чахчы умнуллубат үрдээх чаҕылхай хартыына этэ. Уонна онно Советскай Союз гимнэ өрөгөйдөөхтүк оонньооһуна чачы үйэҕэ биирдэрэ буолар араһаты түбэлтэ буолуо. Ол кэнниттэн ити Роман Байбал уонна Саша Монреалга бараннар үөн үрдээх дьиэ тустубуттара. Оттон ити хомойуох иһин ити ромаммыт суох буолан хаалла. Ити биһиги көлүөнэҕэ биллэн турар биһиги символбут, биһиги Бу үрдүккэ кэрэҕэ аан дойду таһымыгар тахсарга ыҥырар сулуспут этэ. Онон бу чахчы даҕаны бу өтөрүнэн оспот өр өр сүтүк буолар. Икки буулаҕа бухатыыр дьоннор чэй диири кытта кырдал ортотугар хапсан ылан холоруктаспытынан бардылар. Мин айахпын атан, тыынарбын кыатанан, бу хаха мөҕүрүөн бөҕөстөрө киирсэллэрин көрөбүн. Сүһүөхтэрэ лачыгыраһар, аҕылаһа-мэҕилэһэ, утарыта анньыһа мэктиэтигэр сииктээх күөх от кырсы сорох-сорох сиринэн тоҕута тирэннилэр. Баабый быччыҥнара үллэриҥнэһэ күүрбэхтээтилэр. Аанньал көтө сылдьан кыыстаах уол сүрэхтэрин таптал оноҕоһунан курдарта сүүрдэр дииллэр. Ити кырдалга бүтүннүү кулгаах харах иччитэ буолан борокуопайдаах тараас хапсыһалларын одуулуурбар, мин сүрэхпин тустууга таптал иэйиитэ курбуулаата быһыылааҕа. Прототиптарын хайдах ылыннылар? Үрдээн үбүлээбиттэр этэ. Роман Михайлович үстэахтым диэбитэ хапсыһыыны. Уонна это Михаил хапсыһыыны ааҕа дьон хуруйтулаабыт суруктара бааллар. Байбал эмиэ аахпыт этэ, Александр эмиэ бары аахпыттар этэ. Оттон Вячеслав Карпов буоллана туох кистэлэ ити орто дойду холуннарын хаһыакка эмиэ тахсыбыта. Ити биир кэми кыратык иһэ дьыбыттаах этэ. Онтон ол хапсыһыына ааҕан бараммын үс күн олох утуйбатым кыайан диэбитэ. Ол кэнниттэн бу арыгыбын олох таһыччы быраҕан кээспитим диэбитэ. Онон кимиэхэ мотуһалаах буолла мен онтон биллэн тура үөрэбин. Неймоховтар дьиэ кэргэннэрин архыыбыгар күндү реликвия буолан саха бастакы олимпиецтарын суруктара хараллаллар. Бу Роман Дмитриев суруйар. Егор тустуу билигин наһаа элбэх олох көрүҥүн кытта сибээстээх. Үөрэх, тренировка, күрэхтэһии, общественнай үлэ, дьиэтээҕи олох-дьаһах. Эн ити көрүҥнэри барытын хаппытыҥ кинигэни ордук киэргэппит. Спорт киһини поэтапно хайдах сайыннарарын, спорт болоххо суолтатын кэҥэтэн суруйууҥ кинигэҥ улахан ситиһиитэ. Дьон өйдүөхтэрэ, тустууктар пропагандаҥ иһин баһыыба диэхтэрэ. Оттон бу Павел Пинигин суруйар. Кинигэлэри туттум, почтаттан дьиэбэр хааман иһэн тулуйбакка арыйан көрдүм. Олус астынным, дөксө төгүл эйиэхэ барҕа махтал буоллун. Эйигин эрэ ситэрин-хоторон таһаартарыа, ис хоһоонун сахаларга, биһиэхэ тиийимтиэ гына суруйуо диэн Дмитрий Петрович эрэйдээх сөпкө сүбэлээн бараахтаабыт эбит. Былаахтар диэки эргиллэллэрин кытта Саха бөҕөһүн чиэһигэр оркестр Сэбиэскэй Союз государственнай гимнин уйулҕаны хамсатар сүдүкээн дьүрүскэннэрин иргиттэ. Хааланы толору мустубут дьоннор, ол иһигэр сибилигин аҕай бэйэлэрин былаахтарынан далбаатана куттас киһи кута көтүөхтүү маа үлүгэр аймаммыт американецтар туран хончоҥностулар. Уонна икки атын былааҕы анныгар хаалларан сулуһу кытта сиэрпэлээх өтүйэлээх сэбиэскэй былаах кытара кыыһан флагштогунан хаамай үрдүккэ долгулдьуйа дьулуспутун одууластылар. Халыан үөрүү сүҥкэн дьоллонуу таммаҕа Гриша хараҕыттан мөлбөрүс гынна. Хапсыһыы уопсайынан ол бириэмэҕэ наһаа элбэх кэпсэтиинигин таһаара сылдьыбыта дии. Хапсыһыы дьон киһи олоҕун тухары баар. Хапсыы уох буолла олох уох. Ол аата бу бастан туран киһи бэйэтэ бэйэтин кытта хапсыһар. Атыннык эттэххэ сүрэҕэлдьээн сытан олорон хаалбакка бэйэни хаста оһох кымньылаан туран үлэлииргэ-хамныырга биир хапсыы иккис хапсыы буолла холобура ити үлэ-хамнаска туом этиһин оҥорорго онно дьулуһарга эмиэ олох устун хапсан бара тураҕын. Ону сүүнэ оттон итарааһынай мэһэйдэр баар буолбатахта биллэн турар. Ол ола барыта били нууччалар этэллэринии көнө хомнуу турааһын буолбатах. Онно арааһынай түһүү тахсыы элбэх. Ол онно барытын хапсыһан кыайыылаах баран иһиэххин наада. Ол иһин ити олох хапсыһыы диэн мин өйдөбүллээхпин. Спектакль турбута Василий Михайлович Фомин туруорбута кинини. Уонна олох аншлаг этэ. Ити билиҥҥи ити эстрада театрын диэтэр онно саха театра баар этэ онно киһи таһыттан дьон быһынан иһичи киирэр анньалаһыы этэ. Нар бары орду билеттээхин да орду билеттээхин да диэн ыйыталлар этэ. Онно көрдөххүнэ хайдары дьон ити табыллыбатах уол гордук ыалдьар курдуктар. Оннук жолка той да ол Итинник элбээбэк буолла би олохпутур. Ханнык баҕарар уус-уран уобарас курдук, суруйааччы прототиптара түмүллүбүт уустук уобарас буолан, ааҕааччы өйүгэр-санаатыгар дириҥник өтөн киирэр күүстээхтэр. Кини саха ыччатын үтүөҕэ, үрдүккэ ыҥырар холобуру көрдөрбүт дьоммут дьылҕалара таайыллар гына, уустаан-ураннаан суруйбут сэһэннэригэр көтүүгэ бу Анастасия Лыткина сылдьар дуу эбэтэр Анегина Ильина дуу, эбэтэр Сайсары күөлгэ түбэлтэҕэ сахалартан бастакы дойду таһымыгар бөдөҥ силиэстийэлэри ыытан албан аатырбыт Макар Яковлев дуу диэн көрүөххүн баҕараҕын. Ситиһии, биллии хайдахтаах эндирдээх суолунан киһиэхэ кэлэрин итэҕэйэҕин. Көтүүгэ кырдьаҕас учуонай Ксенофон Иванович уоһунан суруйааччы саха омугун билиҥҥэ диэри таҥнары тардар икки суолу малтаччы этитэр. Биһиги майгыбытыгар икки олус куһаҕан өрүттэр бааллар. Бастакытынан, биир эмэ киһи атыттартан ордоору гыннаҕына киниэхэ ымсыырыы, ону ааһан кинини абааһы көрүү. Иккиһинэн, ол киһи куһаҕан буоллаҕына, сэтэрээһин, дьоллонуу. Өссө төгүл суруйааччы ити этэр тылларын толкуйдаан көрүөҕүҥ эрэ. Тоҕо? Уларыта тутууну биһи бастаан хайдарыттан биллэн турар хаҥа холуҥҥа сэргэх дьон буллахпыт. Иҥэн үөрэ көтө көстүбүппүт дьэ бу уларыта тутуу халганы киирдэ. Онно туран хахыра тута суверенитет ылан иҥиннээн кыаҕыран хирби баай барыта биһиэхэ кэлиэх курдук буолан иҥиннээн Борис Николаевич Ельцин бастакы президент Россия гына эмиэ Михаил Ефимовичка сыһаннаайын буолан барыта үчүгэй таһаллыы курдук этэ. Ол гынан билин билэн турар оннук үчүгэйдик бардыбыт кыах тоойдохха буруйу оҥорууна улаатта диэбэтинэн иккисэтин уллахаллаҕына уоруу үрдэннэ туохтан коррупция диэн аатынар үөһэттэ алларааҥҥы дьэ барыта уоруу буруйааччы дьоҥҥо үчүгэй диэн ханнык бара тиимэҕэ хайа баҕар ханаҕын этэргэ көҥүл баар буолбут урук буллана кадра партияны беске былааһы үчүгэйтин көдүрүөттаахын атын куһаҕанын көдүрүгү табыллыбат курдук этэ оттон билигин тугу бар уруйун көгүл Үйэ аҥаарын анараа өттүнээҕи докумуоннар истэриттэн тахсан кэллилэр геройдар уонна хидьиҥнэр, чиэһинэйдэр уонна хобуоччулар. Уруйааччыга түүнүн-күнүн тохтообокко биһиги туспутунан бар дьоҥҥо кэпсээ даа диэн сипсиһэр курдуктар. Бэйэбин өрөбөлүүссүйэм охсоҕолобун диэн ханыыр бэйэм кынатым харбыллан хотоҕойум кууран норуот өстөөҕө аатыран олорорум аанай-туонай абатын даа! Сотору соҕус кылабыыһаттан дьон төннөн кэлэннэр балаҕаҥҥа киирдилэр-таҕыстылар, арай Маайа эмээхсин туойус туппутунан сиҥнэҥнээн кэлэн хас биирдибитигэр алаадьы түҥэттэ. Чэ оҕолор, дьиэҕитигэр барыҥ, куттанымаҥ, эһиги улаатыаххытыгар диэри өлбөт мэҥэ уутун айыахтара, оччоҕо эһиги күн сириттэн хаһан да күрэниэххит суоҕа. Егор Неймохов Оҕо сааһым түгэннэрэ ахтыы кэпсээннэриттэн. Ол эрээри Маайа эмээхсин эппит өлбөт мэҥэтин уута Дьөгүөр улааппытын да кэннэ булуллубатаҕа. Ол оннугар суруйааччы эппитинии, уһуга муҥура көстүбэт, түгэҕэ төрдө биллибэт, суох буолуу дьуоҕата тииһэ суох айаҕынан супту оборор дьулаан күннэрэ. Олох туһугар хапсыһыы Неймоховтар дьиэ кэргэннэригэр хамсаабат хара ыйаах буолан кэлбитэ. Ол суоһар күннэри кэннилэригэр хаалларан, билигин холкутук, дьоллоохтук хаамсар ыал ийэлээх аҕата төһөлөөх ыар-нүһэр күннэри аһаран, сороҕун сүрэххэ сөҥөрдөн хаалларбыттарын ким билиэй? Арай икки бүөрэ иккиэн бүппүттэрин туһунан иһитиннэриини ытылларга ууруллубут бириигэбэр курдук истибит, олох уонна өлүү хабыр хапсыһыытын эт-хаан нөҥүө ааспыт дьон эрэ кинилэри толору өйдүөхтэрин сөбө дуу? Егор Петрович бэйэтэ да билбэтинэн буолуо, биһиги бу нефрологтар, уата бүөр быраастарын үлэтигэр наһаа улахан көмөнү оҥоро сылдьар. Бүөр ыарыылара 70 бырыһыаннара биллибэтинэн бүөрү сииллэр, ол аата буллаҕына уже бүөр үлэтэ тохтообутун кэннэ биирдэ киһи билиэн сөп бу бүөр туора проблемаламмыт диэн. Онон холобура бу биһи ыарыһахтарга этэрбитигэр эн бүөрүн үлэлээн бүппүт, эн уже гемодиализка киирэҕин, улаата искусственная почкаҕа или бүөрүн пересадкалана диэн. диэн маннык диэни истэр ыарахтарга сүрдээх ыарахан буолар, психологически өйдөргөр санааларыгар олох ыараханнык киирэр. Онон буллаҕына бу даже холобура бу биллэринэн түгэннэр бааллар. Холобура бу маннык суолун истэн бараннар ыарахтар даже бэйэлэригэр тиийинэн кэһиэхтэрин игин сөп. Онно буллаҕына бу Егор Петрович холобура. Холобура бу биһи ыарахтары ханна даҕаны Америкаҕа дуу, ханна эрэ да бу Москваҕа дуу маннык случай баар иһин диэн кэпсээбэппит. Бу биһиги аттыбытыгар баар. Холобура бу биһиги биллэр киһибит. Республикаҕа биллэр киһи маннык ыарыыны кытта ыалдьан баран айымньылаах үлэтигэр үрдүк ситиһиилэри ситиспитэ диэн холобура биһи маннык холобур оҥостобут. Кини ыалдьа сытан бу ыарыытын кытары хайдах охсуспутун сүрдээх бу ис дууһатынан хайдах кини ыарыытын утары охсуспутун маннык дьоҥҥо тиийимтиэ баҕайытык суруллубут инньэнэн булан мин холобура бу санаалара түспүт эдэр ыарыһахтарга мин ити кинигэни хайаан да ааҕыа этигит эһиги ити кинигэ эһиэхэ сүрдээх көмөлтө буолуо этэ диэн мин сүбэлиибин ити кинигэни ааҕалларыгар холобура. Билигин хаайтарыы вертолетунан илдьэллэр ини диэн бэйэтин туһунан атын киһилии санаата. Көстүүмнээн, маҕан ырбаахылаан, хаартыстаан, быар кууһуннаран кыһыл бүрүөһүннээх хоруопка уган, тэмэлдьигэн курдук вертолет дьиҥнэс муостатыгар уурбуттарын көрөргө, бэл кимнээх эрэ уулуссаҕа көрсөн сорохтор дьиэлэригэр, атыттар телефонунан элбэх кэпсэтии быыһыгар кинини «Өлбүт үһү» дииллэрин истэргэ дылы гынна. Ити уһунуну этэллэригэр быһырыыга өлүү хотуура кинилэри тумнубутуттан, атын киһи тыынын илдьэ барбытыттан чэпчээһин, бэл, үөрүү дорҕоонноро баарга дылылара.